Kemarin modal cepek naik cuma gope. Nah sekarang modalnya gue gedein dia, biar kelanjuran berasa menangan. Kali aja semiliar. Nah puteran enak ini kayaknya. Gue teken beat kelanjuran goceng. Nah nih, nah noh, bener-bener sedep ini main. Astagfirullah, ing toing. Bener-bener kagak taubatnya lu mah. Gimana utang gua keganti, orang lu masih berhayal jadi orang kaya gara-gara slot. Aduh, aduh. Lu diem dulu, Er. Gua main lagi asik banget ini. Jangan rusak momen kebahagiaan gua lu. Ntar gara-gara lu ngoceh terus, mahkota pecah, aki-aki kagak tahu, Er. Emang aki-aki bisa dengerin gua ngomel apa? Lah kagak, Er. Bilang aja lu emang kagak mau dengerin siraman rohani gua. Gigi nongol. Diem dulu dah lu, Er. Gua lagi fokus ini. Set, set. Nah, ini turun nih, atau lagi nih. Nah ini. Tuh, apa gue bilang? Seketel kan? Ayo Ki, hajar jahanam Ki. Lah, iya itu. Nah lu, kali 2,5 duit kucing ini. Bangkrut dah lu aki-aki, gantian lu. Selama ini gue habis puluhan juta. Sekarang saatnya lu tebus semua kekalahan gue. Hajar terus kali gue, Ki. Nah, terus, jangan berhenti, woi. Ya Ki, terus Ki, biar dia bisa bayar utang-utangnya Ki sama saya. Akhirnya, wer, maksuin juga gua. Jadi dah gua orang kaya. Udah total sekarang, utang gua berapa sama lu, wer? Utang lu kalau gue hitung lonjong, ada 30 juta, ing. Itu yang gue inget, cuman yang receh-receh belum, ing. Udah gue bayar 50 juta ya, biar kagak ada utang di antara kita. Oke, ing, lu emang teman yang bisa dipercaya, ing. Kan gue udah pernah bilang, wer, kalau tau, ing, selalu tepat janji. Heh, lah, lu ngapa jadi ublak banget berduaan? Ajak gue lah, kepo nih gue. Ini mang, si Toing habis maksud 500 juta mang. Lah, yang bener lu ing. Kalau gue yang ngomong lu boleh nggak percaya mang. Tapi kan itu duer yang polosnya kebangetan. Ah, suwe lu biji kendor. Wah, ya juga ya. Gue udah tebak mang di otak lu. Pasti utang lu minta ganti kan sama gue. Itu lu paham ing. Ya udah total utang gue berapa sama lu mang? Yang ketahuan sih 10 juta. Nah, yang gue lupa ini ing, gue gak inget. Kalau inget mah, namanya kagak lupa mang. Ya udah gue lebihin ya 20 juta. Hitung-hitung gue bagi lu buat tabungan nikah. Wah, ilah ilah, ponakan gue ganteng amat ya. Kalau begini, jadi sedih gue. Ya ilah mang, lebih banget lu. Ya udah gue mau wedeh dulu ini duitnya. OTW login. Lah, kok agak masuk-masuk ya? Ya, keblokir itu lu kayaknya ing. Kalau ngomong yang enakan dikit lah, Bang. Lah, habisnya kagak masuk-masuk dari tadi. Yah, dialah. Kok tulisannya akun Anda diblokir ya? Tuh, apa gue bilang, ing? Diblokir kan akun lu? Kagak ini. Kagak mungkin terjadi nih. Aku mohon Zeus. Emang begitu, ing. Rata-rata judi. Kalau kita menang, akun kita diblokir dah. Biar nggak bisa WD. Yah, lemes dah gua. Pupus deh harapan gua, Wer. Lah, lu mau kemana, ing? Gua udah kagak sanggup, Wer. Hidup di dunia ini. Kayaknya kalau gua mati, gua bisa berhenti main slot, Wer. Lah jangan, ing. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Oh. Hari yang indah, hari terakhirku melihatmu dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Sudah lama gue menantikan momen seperti ini. Semoga aja nggak ada orang yang menghalangi. Ing, turun ing, jangan mati dulu ing. Gue udah kagak sanggup, Fer, hidup di dunia ini. Jangan ing, jangan mati dulu. Ntar yang minjem duit sama gue siapa ing? Lah, kurang tinggi ing. Udah mang, Fer, gue tahu emang berat terima semua ini. Tapi gue udah malu, Fer. Utang gue numpuk, semua udah kejual. Hidup gue susah, tapi masih aja nyusahin. Jangan ing, jangan mati dulu. Udah, Fer, cukup. Gue cuma minta satu hal sebelum gue pergi selama-lamanya. Tolong bayarin utang gue ya, sama amang gue tuh. Buset dah, udah mau mati aja masih nyusahin gue juga ya. Udah mati aja ing, mati dah. Gue ikhlas, gue ridho banget lu mati. Ih, aku diintip, aku dilecehkan. Buset deh, kata gue beneran mau bunuh diri kali. Taunya lagi enak-enakan ngintip janda mandi. Tau begitu mah, ajak gua, Ing. Gua naik. Yah, dialah, ketahuan dah gua. Lu sih makin nyusul segala. Berantakan dah rencana gua. Gagal dah gua nget apem seger. Buset dah, Duer kemana ini ya? Kagak nongol-nongol udah 2 minggu. Kagak bisa depo udah ini gua. Kadang-kadang Duer ngangenin juga emang duitnya. Ing, sendirian aja lu di sini. Udah kayak tiket kagak kena. Bingung banget kayaknya. Pucuk dicinta, Duer pun tiba. Gue baru ngomongin lu, Wer. Lu udah nongol aja. Panjang dah burung lu. Buset, biasanya mah kalau diomongin nongol, umur yang panjang. Apa jadi burung gue yang panjang? Berarti udah ganti ya? Emang ada apa, Ing? Lu ngomongin gua. Jadi gini, Wer. Biasanya tengah hari mah Zeus lagi gacor banget, Wer. Petinnya gede-gede banget, Wer. Buset, sedot lagi aja. Ngapa, Ing? Gue mau depo ini, tapi kagak ada modal ini. Nyelang ada apa itu dulu lu, cepet. Besok kalau dapet bansos gue ganti, Wer. Yah, dah lah, kagak gablek duit gue, Ing. Lagian masih main slot aja. Emang udah tahu ujung-ujungnya kalah. Yelah, namanya hobi, Wer. Buset, hobi mah main bola, main motor, main bekel. Ini main slot dijadiin hobi. Mau diangkat jadi cucunya Zeus lu. Daripada lu hobinya kagak jajan-jajan, mau beli kapal selam emang lu. Beli kapal Titanic, Ing. Udah gue pakai dulu kalau ada, Wer. Udah 2 minggu ini gue ngenyelot-nyelot. Bisa-bisa sakau gue nih, Wer. Kata kagak ada, Ing. Yelah, sama teman perhitungan banget lu, Wer. Kata kagak ada, Ing. Masa banget lu kayak pemerkosaan. Nyari modal kemana ini ya? Buset, ada duit 4 juta ono, lagi parkir. Mana, Ing? Oh no, Wer, lagi parkir no. Mana sih, Ing? Kagak ngeliat gua. Oh no, yang warna hitam, Wer. Buset, itu motor, Ing. Buta kali mata lu ya. Kebanyakan nonton belajar sih lu. Kalau dijual kan jadi duit, Wer. Masih kaku aja lu. Maksudnya gimana, Ing? Maksudnya kalau motor itu kita ambil, terus kita jual dia, kan jadi duit, Wer. Buset, malang itu namanya, Ing. Maling, Wer, maling. Gua amplas tuh bibir. Kagak boleh, Ing, ambil punya orang. Kalau nggak ketahuan mah kagak ngapa-ngapa, Wer. Buset, ajaran sesat ini mah. Ntar kalau ketahuan, bilang aja hilap, Wer. Ayo dah, mumpung ada kesempatan emas ini. Gas 15 kilo, Ing. Ing, perasaan gua agak enak ini. Iyalah, lu tenang aja, Wer. Gua udah profesional. Ing, buruan, Ing. Ya Allah, jantung gua udah tung dang dang jer. Dikit lagi. Dang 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 tingjer. Dandang dandang tingjer. Buset dah, itu jantung apa rebiana, Wer? Udah, Ing, buruan, Ing. Ya ilah. Maling kan butuh konsentrasi, Wer. Dulu apa, Wer? Butuh ketelitian yang sangat luar biasa, Wer. Udah lu pokoknya tenang aja. Taunya dapet duit aja lu. Hei, Lai. Ngapain kau? Ini Bang. Anu, ono. Itu apa sih? Kita lagi nyari angin ini, Bang. Kau ingin maling ya? Buset kagak, Bang. Emang muka kita muka-muka maling apa? Ing, ayo kabur, Ing. Itu tangan kau pegang-pegang motor aku. Kenapa itu? Ini motor abang. Iya, Lai. Ini, Bang, saya mau jagain motor abang. Soalnya di sini lagi banyak maling, Bang. Takutnya motor abang dimalingin ntar. Oh, begitu. Ya sudah, terima kasih ya. Ya sudah, saya balik dulu. Kok didorong, Bang? Iya. Aku lagi ngirit bensin ini. Soalnya BBM lagi naik tinggi ini, sampai susu tak terbeli. Hampir aja ketahuan kita, Wer. Untung ilmu gue sakti. Lah, Bang. Abang lihat motor saya tadi di sini. Lah, motor apaan? Motor yang warna hitam. Motor yang hitam. Oh, no, tadi udah dibawa sama orangnya pulang. Abang tukang parkir ya? Lah, itu kan motor saya, Bang. Lah, maksudnya gimana, Bang? Tadi motor saya parkir di sini, soalnya mau beli tisu magic di situ. Lah, berarti tadi yang bawa motor maling ya? Ya, adalah, malah belum lunas. Ya, bodoh ganti, bodoh ganti. Ganti, gue beliin bapak gue. Apa gue bilang, perasaan gue udah kagak enak dari awal. Gue baru sadar, Wer, ternyata ilmunya maling lebih sakti daripada gue. Lu mah bukan sakti, Ing, tapi sakit. Ya, bodoh ganti, bodoh. Gak bisa dibiarin ini mah, ban slot. Depo kecil kalah, depo gede kalah. Kalau kagak depo kagak main. Maunya apaan sih ban slot ya? Gue gak terima ini kalau begini mah. Buset, ngapa sih lu, Ing? Ngamuk-ngamuk aja. Udah kayak rakyat demo kagak diladenin pemerintah lu. Gue lagi emosi nih, Wer. Jangan sampai gue keletak bibir lu nih. Buset, Dikira jambu monyet kali gua dikeletak. Emang apa lu mau nanya, Ing? Cerita dong sama sahabat lu yang bagaikan kue pancong ini. Jadi begini, Wer. Dari dulu gue main slot kagak menang-menang. Padahal udah depo 3 kali sehari, kayak minum obat. Maunya apaan coba bandar slot? Lah, lagian lu udah tahu pasti kalah, masih main slot aja. Harapan sih ada, tapi belasak udah pasti, Ing. Tapi kan gue member setia, Wer. Walaupun susah, sedih, senang, gue tetep depo, Wer. Tapi apa yang gue dapet, Wer? Cuma kerungkadan yang tiada akhir, Wer. Ya namanya bandar, mana ada yang mau rugi. Pasti pengen untung, Ing. Pokoknya gue agak terima, Wer. Sakit perut gue kalau begini. Buset, kok perut yang sakit, Ing? Lapar gue, Wer. Belum makan 2,5 hari. Lah, makan aja, Ing. Pisang bun aja, no. Intinya gue kagak terima, Wer, dipermainkan bandar slot. Iya, Ing. Lu tau gak berita yang lagi viral sekarang? Berita apaan, Wer? Makanya, Ing, jangan mikirin depo mulu. WD ya kagak. Ya namanya juga korban depo. Emang berita apaan, Wer? Ada hacker internasi Padang, Ing. Internasional, Wer. Internasional. Gue lelang tuh bibir. Iya itu internal. Namanya Bior Kakak, Ing. Dia bisa bobol keamanan, kenyamanan, kesempurnaan cinta. Buset, kayak lagu itu mah. Yang bener ngapa, Wer, kalau cerita? Iya, Ing. Ada hacker yang bisa bobol sistem sama data kita, Ing. Sampai data Hokage kena dibobol, Ing. Ya ilah, gue yang sering bobol duit lu biasa-biasa aja. Kalau yang ini beda, Ing. Semua data warga dibobol juga sama dia. Sampai dompetnya gue dibobol juga, Ing. Takutnya ntar KTP gue disalahgunakan lagi, Ing. Ya ilah, ngapain lu takut, Wer? Lu kan gak punya KTP, Wer. Iya ya, lupa gue. Terus hubungannya hacker sama kerungkadan gue apaan, Wer? Kita minta tolong aja, Ing, sama hacker buat bobol bandar slot, biar pada bangkrut admin slot, Ing. Biar kagak ada yang main slot lagi, Ing. Iya juga ya. Ide lu emang sangat spektakuler, Wer. Ayo deh kita minta bantuan sama hacker biar kakak. Tapi gue gak tahu rumahnya, Ing. Lu meragukan kemampuan gue, Wer? Semut lagi musuh aja gue tahu. Itu yang kecil. Sampai lagi rumahnya biar kakak yang gede. Lu emang kagak ada duanya, Ing. Udah, gas LPG, Ing. Wer, kata gue sih ini rumahnya, Wer. Yakin gak lu, Ing? Yakin gue, Wer. Soalnya biasanya hacker suka yang gelap-gelapan, Wer. Dikira orang pacaran kali, gelap-gelapan. Tahu-tahu bunting aja, dibuang dah anaknya. Buset ya, ngapa jadi ngomongin orang pacaran lu? Coba panggil, Wer. Permisi. Ker, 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 ker. Buset, kayak ngempanin ayam lu, ker-ker begitu. Ada apa kalian kesini? Abang hacker biar kakak ya? Iya betul. Mendingan bicara di dalam saja, nanti ketahuan satu PP. Kita digerebek. Ada apa abang-abang kesini? Gini, Ker, saya denger-denger abang bisa bobol data-data orang ya? Betul sekali. Jangankan data-data orang, data-data setan saja saya bisa bobol. Waduh, mantap udah nih, Wer, hacker. Setan aja bisa dibobol. Terakhir saya kemarin bobol dompet ibu-ibu. Lah, dompetnya saya itu, Ker. Tapi nggak ada isinya. Kalian ada perlu apa kesini? Jadi gini, Ker, saya kan main slot, tapi kagak menang-menang. Jadi saya mau ngehack bandar slot, Ker, biar pada bangkrut. Kira-kira bisa nggak? Jangan tanyakan bisa atau tidak, tapi tanyakan kenapa BBM naik tapi celana perawan pada turun. Hahaha. Jadi gini, slot emang seperti itu. Awalnya manis tapi ujungnya pahit. Soalnya saya tahu visi misi bandar slot. Kekalahan pemain adalah kemenangan mereka. Iya, makanya saya kemari mau minta tolong sama abang ini. Kalau bisa hack bandar slot biar pada bangkrut. Tenang saja, saya ini hacker yang ramah lingkungan. Saya akan menumpas kejahatan dan kecurangan di dunia perslotan. Dalam hitungan detik, bandar slot akan bangkrut. Hahaha. Hahaha. Astaga Dragon, pemasukan hari ini kok jadi kosong. Pasti ada yang hack ini. Ya ampun, bisa-bisa bangkrut kalau kayak gini. Ada apa, Juminten? Ini bos, pemasukan kita habis. Kayaknya dihack sama orang, bos. Apa? Tidak mungkin. Tidak mungkin. Tidak mungkin itu terjadi. Oh, now. Bener-bener hebat, Wer, hacker biar kakak. Puas dah gua kalau begini. Gua bilang apa, Ing? Ayo dah, kita depo, Wer. Kayaknya Bonanza lagi manis banget ini, Wer. Buset, anggot lagi aja. Mampus kali lu, Ing. Ayo, Ki, petir, Ki. Buset dah, Ki. Bener-bener ngeledek ini, Ki. Yah, dah lah. Udah habis lagi aja modal. Belum juga sejam main di bursa aja. Malahan udah kagak ada modal lagi gua. Bagaimana ini ngotakinnya? Malahan udah mulai gacor lagi Zeus. Gue yakin banget JP nih kalau gue depoin lagi. Ing, anterin gue nyetor motor ayo. Pucuk dicinta, duer pun tiba. Pas banget, Wer. Gue mau ke bank ini. Sini sekalian gue setorin, Wer. Lah, tumben lu baik banget. Wah, gue curiga ini. Ada gerangan apa ini? Yelah, kapan lagi, Wer, gue bisa nolongin lu. Lagian kan sekalian, Wer. Ntar duit setoran motor gue lu pakai lagi buat depo. Yaelah, Wer. Kagak berkah depo pakai duit boleh nipu. Au, ing. Main judi emang ada berkahnya? Kagak ada, Wer. Gue sih mengharap pahalanya aja nolongin lu. Kagak perlu imbalan apapun gue, Wer. Iya juga sih. Lu emang kagak ada duanya, ing. Yaudah nih, ing. Duitnya gue nyetor 3 bulan ya, 4,5 juta. Oke, siap, Wer. Yaudah gue balik dulu, ing. Ya udah, hati-hati kawanku. Sorry, Wer, duit lu gue pakai dulu ini buat depo. Ntar kalau gue maksuin, gue ganti double. Ayo Ki, petir Ki. Buju bune kagak mau mampus apa aki-aki. Kesel banget gue. Udah gue bela-belain buat depo, masih ngeselin aja aki-aki. Awas lu pembalasan gue lu. Ampun dah gue, udah habis lagi aja modal lah. Pokoknya gue kudu menaklukkan Zeus kalau begini caranya mah. Nyari modal kemana lagi ini ya? Bener-bener dikasih jalan gue. Lumayan 2 juta. Sorry ya mang, kambing lu gue embat dulu nih. Kalau maksin gue ganti jadi bison. Mang, jual kambing mang. Lah, kambing boleh mana lu, ing? Lah boleh ternak mang, masa nyolong? Lah, setahu gua lu ternak komang-komang doang, ing. Selain ternak komang-komang, saya juga ternak kambing mang. Lu mau jual berapa? 4 juta mang. Buset dah, mahal amat. Yang bener lah lu, ing. Kambing kurus banget tinggal tulang doang, dijual 4 juta. Jangan lihat dari luarnya mang, tapi hatinya mang. Buset, dikira gua comatre kali. Ini kambing bukan kambing sembarangan mang. Dia punya kelebihan mang. Emang apaan kelebihannya, ing? Dia bisa disuruh nyeduh kopi, bisa beli beras ke warung, bisa pijet urut. Ada lagi yang paling spesial mang. Apaan tuh? Dia bisa korupsi mang, tapi kagak ketahuan. Waduh, canggih juga nih kambing ya. Yaudah gue bayar cash nih, ing. Oke, terima kasih. Oh iya mang, kalau misalnya dia korupsi terus ketahuan, suruh minta maaf aja mang. Udah selesai urusan. Siap, ing. Ya udah saya pulang dulu mang, takut kehabisan petir ono. Eng, lo ngeliat kambing gua apa? Lah kagak mang. Kemana ya tuh kambing? Tadi katanya mau ke tempat bini mudanya, tapi sampai sekarang kagak balik-balik. Buset, kambing pakai punya bini muda juga. Jangan-jangan nyari bini lagi mang tuh kambing. Cuek berarti tuh kambing, kagak tanggung jawabnya sekali. Bininya main tinggal-tinggal aja, mana anaknya masih netek. Aduh, tega banget deh tuh kambing. Namanya juga like boy mang, kagak cukup satu mang. Bukan apa, ing, dia yang kawin, gua yang ngempanin anak sama bininya. Yaudah gua pulang dulu, ing. Kalau ketemu kambing gua, bilanginnya bininya minta jatah. Ya udah bang, ntar saya bilangin deh kalau ketemu. Ngadi-ngadi aja ada kambing, pakai punya bini tua, bini muda. Gua aja belum punya bini nih. Ih, lo kalah lagi nih gua. Ayo Ki, petir Ki. Udah pecah semua ini kagak mau dikasih petir. Woi, sambil geledek bener dah aki-aki. Jadi udah gua mutilasi nih aki-aki. Yah, dah lah. Urus lagi aja modal gua. Udah 3 kali depo agak menang-menang juga. Malahan duit doer sama kambing sama gua udah jadi korban buat depo. Aduh, kalau ketahuan bisa-bisa dipecat gua jadi saudara nih. Toeng, duit gua lu kemanain medet? Bener-bener dah lu, tega banget. Gara-gara lu motor gua ditarik leasing. Iya Wer, sorry Wer, gua hilaf Wer. Gara-gara membayangkan maksin Wer. Ampun dah gua. Terus gimana ini motor gua, ing? Motor gua tua-tuanya buat nganterin mak gua belanja sayuran. Sementara lu gendong aja dulu nyaluer ke pasar. Buset dah, dikira gua Mbak Surip kali, tak gendong kemana-mana. Toeng, kebangetan badan lo. Kambing gua lu jual, sampai bininya minta cerain, agak dinafkain 3 bulan. Lah, kok lu tahu mang? No, Mang Siman ngomong sama gua, kalau lu jual kambing lakian sama dia, pas gua kenalin, bener itu kambing gua. Iya mang, maafin mang, kagak sengaja gua mang. Gak ada kata maaf bagimu maling. Yah, dialah gara-gara slot sengsara gua. Maksud kagak banyak iya. Ing, Lah, lu ngapa Wer tergesa-gesa banget? Kayak dikejar-kejar warga lu. Ada berita penting, Ing. Berita apaan Wer? Ada lowongan kerja, Ing, di perumahan Mutiara Garing. Kerjaannya ngapain Wer? Jadi sawariti, Ing. Jagain perumahan. Buset, burung kali sawariti. Security kali Wer. Iya, itu Hello Kitty. Setara bibir lu aja dah Wer. Pokoknya ada lowongan kerja, Ing, jadi security. Yah, dah Wer. Jagain pacar aja gua kagak bisa. Sampai lagi jagain perumahan Wer. Ntar kan diajarin, Ing. Daripada lu main slot mulu ngabisin banda, jadi beban orang tua lu. Iya juga ya Wer. Ya udah gua mau Wer. Tapi pakai calo, Ing. Nyogok 3 juta. Buset dah, kerja kan nyari duit Wer. Ngapa jadi ngasih duit kita? Lagian kan lu tahu gua kagak punya duit Wer. Udah, ntar pakai duit tabungan gua, Ing. Yang penting mah kita kerja aja dulu, biar gak jadi beban orang tua. Gue jadi terharu Wer. Padahal gue nyakitin lu mulu tiap hari, tapi tetap aja lu mau nolongin gue. Itulah gunanya sahabat, Ing. Kita kan sahabat bagaikan kedondong, Ing. Terima kasih ya Wer. Gue janji dah kagak bakal nyusahin lu lagi. Paling kalau mau depo doang. Buset, kagak mau kelolodan mobil truk lu, Ing. Ya ilah berjanda Wer. Bercanda, Ing, bercanda. Iya itu pokoknya janda muda. Ya, dah lah. Yaudah yuk kita gas 12 kilo, Ing. Gas kuy. 86, Mang. Kita mau ngelamar jadi security, Mang. Oh, emang punya pengalaman security? 86, Mang. Punya, Mang. Kita mantan hansip di kampung. Jagain maling biar kagak ketahuan warga. Maksudnya jagain maling biar kagak kemalingan. Gimana sih ya? Kebetulan di sini lagi butuh 2 orang. 86, Mang. Ya udah, Mang. Pas ini kita berdua ya. Tapi teman kamu ini kayaknya nggak diterima deh. 86, Mang. Lah, emang apa, Mang? Soalnya mukanya kayak maling. Buset ya, muka gue udah kayak Sarul kan dikata maling. Kalau bukan komandan mah, gue pendem lu di got. 86, Mang. Dia emang mukanya muka maling, Mang. Tapi hatinya Winnie the Pooh, Mang. Ya sudah, mulai hari ini kalian bisa bekerja di sini. 86, Mang. Serius, Mang, kita diterima ini? Ya, tapi di sini ada 2 sip. Jadi kamu Doer, sip 1 masuk pagi, si Toing, sip 2 masuk malam ya. 86, Mang. Ya udah, Mang, berarti saya langsung kerja nih ya. Iya, betul. 86, Mang. Buset dah. Lu 8686 aja Wer dari tadi. Emang lu tahu artinya? Kagak, Ing. Yah, hilah dablong juga lu. Yang penting kerja, Ing. Ya udah, Ing, lu pulang dulu. Ntar malam gantian lu yang jaga. Ya udah, Wer, gue balik dulu dah. Ayo Ki, petir Ki. Buset aki-aki gila kali ya. Buset, Toing. Udah malam, belum datang-datang juga ini. Mata gue udah sepet banget. Gue telepon dulu dah. Halo, Ing. Iya Wer. Lah, udah jam berapa ini? Giliran lu jaga. Dulu Wer, ban gue bocor ini. Gue lagi nambel dulu ini. Ya udah, Ing, cepetan ya. Mata gue udah sepet banget ini. Pakai segala nepon lagi Doer. Emang Zeus lagi gacor banget ini. Kali aja maksuin gua. Ayo laki, petir Ki. Buset dah, kagak punya pikiran banget dah aki-aki. Yah, dah lah, abis lagi model gua. Malah udah mulai enak ini main. Buset, dah Toing, nambel ban lama amat ya. Di Zimbabwe kali nambel lah. Lah, si Toing kemana? Kok belum datang? Katanya bannya bocor dan dia lagi nambel. Ini mau saya telepon lagi. Pas banget Doer nelpon. Halo, Ing. Lah lu lama amat nambel, Ing. Ini Wer, kata tukang tambelnya ban gua kagak bisa ditambel. Katanya suruh ganti baru. Ya udah ganti, Ing. Gua kagak megang duit sekali, Wer. Gua juga kagak megang duit, Ing. Itu ada komandan kagak? Ada, Ing. Ya udah pinjemin gua duit, Wer, cepet buat ganti ban ini. Besok gajian gua ganti. Ya udah gua ngomong dulu. Dan punya duit apa cepet? Buat apaan? Ini Toing mau minjem. Soalnya bannya dia nggak bisa ditambel. Jadi harus ganti ban dan 100.000. Ya udah, saya tap sekarang ya. Halo, Ing, kata komandan mau ditransfer. Kalau udah, lu langsung kemari ya. Mata gua udah sepet banget ini. Oke siap, 86 Wer. Kita lanjut depoy. Ayo Ki, petir Ki. Aki-aki kagak punya pikiran banget ya aki-aki. Bikin emosi mulu. Jadi dah gue pasung ini aki-aki. Yah, dah lah, habis lagi model gua. Buset ya, kagak berasa udah pagi aja. Doer pagi mana ono ya? Yah, dah lah, Ing. Nyesel gue jadi security bareng lu.